Hello loite ho, tunin khun jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Soldier Boy, 2019 kum a chun release ana kibol in ahi. Hiche thusim hi Russia le German akiboi a chun Russian sepai langa chapang neocha khat in lunglen tah a pan ana lah dan thusim ana ngai u hite. Movie kipat a hin Russia gam a thinglhang kho neocha khat a hin Serezha kiti chapang khat thingphung a akal pet hi ahung kimu in ahi. Anoi langa chun asopipa Peter le anu hin von asop in aum lhon in ahile, German fighter lenna khat ahung len chu anu in ahin mu tan, anun amu mu a chun achate ni chu akou tan ahi. Serezha in jong hiche lenna amu a chun thal kisem thu chu aladoh in akap tan ahile, akhah in apohkeh tan ahi. Lenna apohkeh keh a chun Serezha in anoi langa um asopipa le anu chu akouvin ahile, anu le asopipa chun ahin donbut tapon. Hiche hin ama jong a imu nalai hin ahung khang in ahile, hiche thil ato chu amang hi ana hi in, ahung khah khah a chun kot chu ahung kiu non jeng in, ama jong aga thoudoh in aga hong in ahile, akimvel a um nupi khat chu ana hi tan. Nupinu chun Serezha amu a chun akipah behseh jeng in, na phat phat in nai mo boy, atin, hiti chun agalmi teuvin akhosung ahung bulu dan u asei in, chule anu le asopipa athapeh dan thu jong chu aseipeh in ahile, Serezha jong chapang cha ahi jeh chun imacha agel toh thei behseh naipon. Hiche pet don tah chun German sepai ho khosung chun ahung lut tauvin ahile, nupinu in jong German sepai ho ahung u ahet phat na chun chapangpa Serezha chu huhdoh ding atin, window kot ahong in, window a kon chun ajamsah tan ahile, ajam jou jou a chun German sepai ho insung in ahung lut uvin, hiche nupinu chu ahin kaplih tauvin ahi. Serezha jong ajam jam in akinunghei in akhosung u chu aven ahile, midang ho in keu hilouvin, amaho in jong chu German sepai ho chun ahal lha uvin, agoulha tauvin ahi. Hiche amu a chun alung ana behseh jeng, ama jong chen ding suhna ding ahe tapon, gamlah lang chun alhai in, hiti chun akap um a chun anu le asopipa chu akou kou jeng in ahi. Hiche ni jan a chun genthei tah in hiche gamlah mun a chun akhovah tan, jingkah a hin vadung mun khat a hin twi adon in ahile, hitia twi adon laitah chun German sepai mi thum ahung chu amu tan. Hiche lai amu phat chun ama jong akicha behseh jeng in, thingphung letna alet noi a chun aga kisel in ahile, hiche German sepai ho jong chun vadung kom a chun mei atih uvin, neh ding akipoh u chu akisonsah uvin, aneh uvin ahi. Hiche pet don tah chun akom in gul khat jong hi ahung kithol kit in, Serezha chapang ahi toh, akichat chu toh ahinlah, hitia chu apendoh ahile, hiche sepai ho chun amudoh leu atha ding jeh chun, ama jong akichat sasa chun thipbeh chan amu u kisip in atou tan ahi. Phat chomkhat jou chun sepai ho jong chu apotdoh tauvin, apotdoh doh chun aman jong hiche thil aneh nau abom chu akilah tan ahi. Serezha jong chapang ahi vang a chun alunglen lheh jeng in, chena ding suhna ding ahet lou jeh chun ama jong gamlah lang chun ache ache jeng in ahile, a an neh louna hi jan lhah a kona an ne lou ahi tah jeh chun agilkel lheh jeng in, ahinlah neh ding anei lou jeh chun ama jong gilkel pum chun tia ache ache jeng in ahile, mun khat aphah a chun anung lang hin bomb ahung kile lha tan, bomb apoh a chun ama jong aking lheh jeng in, hiche chu ama lunggel a chun, kanung langa hi min eihin jui hinte atin, thing khat hi akilah in anung lang chu angai in, nakingapchat uva ahile hung uvin, ken jong meithal kakichoi nai atin asam in ahile, koimacha jong ahung deh pon, hiti chun gamlah chun hinkho hi ahin mang tan ahi. Hiti chun phat ana che in, Serezha jong gamlah a aumna hi ni ni hi alhing tan, ni ni lang an ne lou ahi tah jeh chun alel lheh jeng in atha abei jeng tan, chat jong achat kichang thei tapon, amun mun a chun akicholpa jin, ache jin ahile, akhonna a hin alel lheh jeng tan, achah thei lou mong mong phat na chun thingphung khat na chun akingai in, khohelou tobang a hin akijam tan ahi. Hitia aum pet na chun ama vangphat in Russian sepai ho chun ahung mudoh uvin, amudoh chun amahon jong khotona neitah in akem lang uva hin apui tauvin ahi. Hiche a hin Russian sepai ho camp hi ahung kimu in, asunga chun commander pa chun aloi ho chu thuhilna hi anei tan ahile, hiche pet don tah chun chapangpa gamu ho chun Serezha chu ahin puilut tauvin ahile, commander pan jong chapangpa chu ave in ahile, alungset lheh jeng in, namin ipi ham boi tin adong in ahile, chapangpan jong kamin hi Serezha ahi tin aseijin, chule akhosung u German sepai hon ahung bulu uva, a in ho ahalpeh uva, khosung mi ho athapeh uva, chule anu le asopipa jong athapeh uva, ama khosunga kona ahung jamdoh ahi dan chu asei tan ahile, Alungset thei lheh jeng uvin amahon jong neh ding jat jat hi ala uvin, anehsah tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Serezha jong sepai ho kijenna room a chun aum tan, nurse khat Katia kitinu chun ajen in ahile amanu chun Serezha chu ave in ahile alungset in, adeichom in, ahebol lheh jeng in ahi. Phat chomkhat jouva hin commander pa chu lou insung chun ahung lut in, Serezha ahung kimupi in, Serezha in jong commander pa chu angap sung lheh jeng tan. Commander pan jong Serezha chu a pistol hon chu avetsah in ahile, Serezha in jong a-oi a tank lim asem ang chu avetsah in ahile, commander pa chun Serezha chu adeichom in, akidaipi in, apam lang in apotdoh tan ahi. Apam lang apotdoh chun nurse nu Katia chun anungnung ahin del in, commander pa koma chun, Serezha hi chapang cha hijongle hiche lai muna hi umsah ding ahitai, kakivoppi nom e, tin aseijin ahile, commander pa in Katia koma chun, manlou lou sei hih in, hiche lai mun hi a danger in, chapang ho umna dinga boi ahi e, ama khu chaga ho umna sol ding ahi e, tin aseiyin adapeh tan ahile, Katia chu alunggel hi anommo lheh jeng in ahi. Phat chomkhat jouva hin Katia jong officer numei khat kom in ache kit in, Serezha hiche lai muna um ding ahin agasei kit in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, hiche lai vela um sepai ho chun Serezha hi adeichom lheh jeng uvin, agavilvil jeng uvin, ameithal po avetsah uvin, chule durbin ho po hi avetsah jiuvin ahile, Serezha jong atha anom in, akipah lheh jeng jin ahi. Hiche lai muna um sepai ho hin Serezha hi adeichom lheh jeng uvin, hiche lai muna kona asoldoh diu hi anom tapouvin, sepai ho lah a senior khat jong commander pa kom chun ache in, commander pa koma chun, ahipoi e, Serezha khu hiche lai muna konin soldoh da jengin, hiche lai mun in umsah jengin, tin agaseijin ahile, commander pa chu anom pon. Commander pa chun achena ding mun jong suhtupsa ahitan, chujongle hiche lai muna ama chapang aumna ding a safe mong mong poi, galboi lai ahin, hiche jeh a hiche lai muna um theilou ding ahi, tin ahin seipeh kit tan ahi. Hiche nikho a chun German te agalmi teu chun gal a kon hin ahin kap tauvin ahile, amahon jong attack abol uvin, phat chomkhat kikaptona chu ana um in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho a hi Serezha jong hiche lai muna kona orphan mun ajot ding chu ahitan. Hitia ache ding kona chun commander pa chu toh aum lhon in, commander pa chun thinga kisui thu pistol khat hi apeh in ahile, Serezha chu amitlhi apotdoh jengin, Serezha in ichan a genthei athoh diu ham ti chu agel in ahile, apohnat peh lheh jengin, commander pa in jong Serezha chu ave in ahile, Serezha in amaho angailut dan u, angapsung dan u amudoh phat na chun akikoltopi in, aman jong, kacha a dinga nahung um ding hitam, kei koma na um ding hitam, tin aseitan ahile, Serezha jong anom tan. Hitia anop phat na chun hiche langa achena ding lekha chu abot e in, sol talou a chun hichea umpi ding hi atitan ahi. Commander pa in Serezha mun choma sol talouva, hiche laiya aumpi aloi hon ahet gam phat uva chun, akipah uvin, athao anom thei lheh jeng uvin, amahon jong Serezha ding uniform khat hi akhuipeh tauvin ahi. Jan ahung hitan, Serezha jong a imu tan ahile, amang a hin a inkote hi amang man in alunghel lheh jengin ahi. Phat chomkhat jouva hin commander pa jong akom in ache in, Serezha chu asukhang in, uniform akhuipeh u chu apetan ahile, Serezha in jong kipah tah in hiche uniform chu akivon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah a hin Serezha in jong uniform akivon in, athanop jeh chun apam lah chun alhai vel jing tan ahile, hiche pet don tah chun German sepai ho chun lenna a kon a hin bomb ahin lehlha tauvin ahile, sepai alen ho chun Serezha chu kisukha inte tiuvin apom uvin, hiti chun kotong khat a hin akisuhkhah louna ding hin akoi tauvin ahi. Phat chomkhat jouva hin bomb alelhah u chu akichai tan, hichea chun amaho sepai ho akisukha chu adimset jeng uvin, hiche ho chu jen dingin atol vel jeng uvin, aman jong sepai ho kithopi ding atin, camp sunga akijen nau mun chun alut in, twi ho hi aso in, sepai akisukha ho chu adangchah ho chu adonsah lele tan ahi. Hiche lai muna um akisukha ho lah khat pa chu amai akisuhkhah jeh chun kho amu thei tapon. Kho amu thei talou jeh chun a inkoteuvin letter ahin thot jong chu asim thei tapon. Serezha koma chun, hiche letter hi neihin simpeh in atin ahile, Serezha in jong aga sim in, na inkoten kahin ngai lheh jeng uve atiuvin, chule nabongpi in jong dut tamtah tah eipeh e tin ahin simdoh tan ahile, hichepa chun, ken bon bongpi kinei louva atin ahile, Serezha in Ahipoi, kalunggel a um kahin seilhah ahi jeng bouve atin, ahile akhel langa umpa chun, Serezha in alunggel a um asei ji ahi bouve atin, sepai ho chu akisukho jong chu anui uvin ahile, ama jong anui tan ahi. Hiche lekha asim jou a chun, ama jong mun khat in adingin, hiche lai muna sepai akisukha ho chu la khat hi asahpeh tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, nurse nu Katia chun, Serezha chu apam lang ahin, amalphei akhapsah in, akol eh ahi akheupeh tan ahile, Commander pa chu Katia koma thil khat sei ding hin ache phei tan. Ama in asei got chu, Katia hi adeichat, alungset ahi jeh chun, hiche alungset aseidoh ding atin ahile, asei ngam jep pon. Akom alhun a chun, Serezha ahung khangin, ahung thoudoh in ahile, Commander pa amu phat na chun, akol tan ahi. Hiche phat chun, Katia in jong Commander pa le Serezha chu adalhah in, apotdoh tan ahi. Ama potdoh jou a chun, Serezha in Commander pa koma chun, hiche uniform hi koi ham eikhuipeh a ama koma chun, kipah thu kasei nom e tin aseijin, Commander pa in Serezha chu mun khat a chun apui tan, hiche bomb in ase khah ho chu agavetpi tan ahile, Serezha in jong, anu le asopi pan jong, thina ato ahi dan chu ageldoh in, alunggel anommo lheh jengin ahi. Hichun scene ahung kikhel in, Commander pa in a camp sung uva sepai ho chu thuhilna hi anei kit tan ahile, hiche pet don tah chun Serezha jong agalut in, Serezha in jong sepai ho adang ho um bang bang a chun aga um in, Commander pa koma chun, kei jong thil khat in neipansah in tin agasei tan ahile, Commander pa in jong letter ho pe lele ding ahin, ahin nganse tan. Hiche uva kon in chun Serezha in jong letter ho apo lele jin, sepai ho chu agape lele jin ahi. Sepai hon jong Serezha adei chom u, alungset u ahi jeh chun amahon jong akipahpi uvin, abang teng jong le hin alampi ji uvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Serezha in jong dustbin khat chu akichoi in, hitichun amun a chun alhai lele in, agam ho chu agave lele tan ahile, mun khat a hin mi keng hi ahin mudoh tan. Hiche amu phat chun ama jong camp langin akinungle in, camp a um sepai ho koma chun agasei tan ahile, amahon jong hiche lai mun chu agave tauvin ahile, German sepai mi ni hi, hichea ana kisel chu ahin mudoh uvin, amahon jong ahin man uvin, camp lang ahin, ahin pui tauvin ahi. Hiche jou a chun, Serezha in jong letter apeh ding mi khat hi ahung um kit tan. Ama jong hiche sepai ho umna lang mun a chun ache in, letter chu agape got tan ahile, amun alhun a chun, hiche agapeh got pan, thina ana to ahi dan chu ahin hedoh tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Serezha jong Commander pa koma chun ache in, Commander pa koma chun, kei jong meithal kachoi thei a pha hitalou ham, kachoi thei ding hitalou ham tin agasei tan ahile, Commander pa in Serezha koma chun, nang hi hiche lai muna na um den ding ahin, nalet chana sepai nahi ding ahitai, chule nameithal ding jong isem vah diu ahitai tin aseijin ahile, Serezha in Commander pa koma chun, achuti ahile Katia jong gahetsah hite atin, Katia umna lang mun a chun Commander pa chu apui tan ahile, amani jong ache che lhonin, Katia chu soldier ho, sepai ho khat ni toh ana um tan. Ana kihou pet amu lhon phat na chun Commander pa chun, Katia hon hichepa ho adei alungset joh hinte atin, amanin jong kihetsah talou a chun akile kit lhon tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, agalmiteu German te chutoh ahung kikapto kit tauvin, hichea kikapto nauva chun, Serezha in jong amaho kikah lah a ngaicha jouse hi saplai hi abolin, alhai vel jengin ahile, sepai khat pa chun, vah lele hih in, joten le nahin suhkhah diu ahi atin, room khat sunga chun asol lut tan, ama jong asun chun agalut in, akitungin ahile, Commander pa toh chu ana um uvin, amahon jong akhat langa ho ahou theilou u chu aboi lha jeng uvin, Commander pa chun pasal khat hi, hiche akihou theilou nau, akisuhmona kisempha ding chun asol tan ahile, ama jong chun anung nung hi ajuiyin, achen ahile, hiche akihoutoh nau control bolpa chu ana kisukha in, acha theilou jeh chun aman alona jeh ahetapon, hichepa kom chun ama jong achen, hoilai hi kabol ding ham, ipi kabol ding ham tin agadongin ahile, hichepa jong chun, hichea wire teni hu tatto le chun phatante atin, aman jong wire teni chu alah in, agasumat tan ahile, akah kah lah a akihou nau chu ahung phatan, deiten akihou thei tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Serezha jong Katia kom chun aumin, Katia koma chun, Commander pa adammo in alel lheh jengin tin agasei tan ahile, Katia jong chu alung agim lheh jengin, kino khu chenga chun, Commander pa umna mun chu adel lhon tan, amun agalhung lhonin ahile, Commander pa chu koi dammo mala chun ana damset jengin ahi. Commander pa in Katia chu alungset, adei, ahou nom, amu nom ahi jeh chun, Serezha amanchah a hitia chu agaseisah ahin, Katia in jong hiche thu ahet phat na chun, hiche lai mun adalhah in ajam tan ahile, commander pa in jong anung nung chu adel tan ahi. Nungahnu le gollhangpa aumlou pet ahin, Sirija in jong durvin akilah doh in, aumnau mun chu ave lele tan ahile, uicha ni hi ahin mudoh tan. Ama jong akom in agache in ahile, uicha chun touna ding hi ana kisem in, hiche amu chun atha anom in akitung in ahile, uicha jong chu ahung kipat doh tan ahi. Uicha chu mun chom lang tah in akihei lheh in, hitia chu alhai teitei ahile, agalmiteu German te umna lang lhailut ding ahi jeh chun, hichu pasal khat in ana mudoh in, aman jong bike na chun akhel tan in, Sirija chu agahuhdoh tan ahi. Alangkhat a commander pan jong Katia chu adel del jeng in ahile, Katia chu mun khat chun akinga tan. Akinga nga chun aman jong, nang hi Sirija anu a nahung pan ding ham, nahung pan thei ding ham tin asei tan ahile, Katia jong chu anom tan ahi. Amani jong aga kihoulim be go hon in ahile, sepai khat hi ahong in, hichepa chun commander pa koma chun letter khat ahong in, jingteng le hiche lai mun a kona mun chom ipotdoh diuvin akisei e tin asei in ahile, ama jong anop le ada thu umlou a chun, jing nikho hin hiche lai mun dalha mun chom jon ding hin akipatdoh tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, lampi kah a chun German sepai ho in chulanga kon hin bomb ahin lhah khum uvin, hitichun akisukha jong adimset jeng tauvin. Ahinlah commander pa in hiche lai mun a kingah den lou a, achena diu mun che jing ding chun asei in, amaho jong ache che uvin ahile, hetman lou kah hin achena diu mun chu agalhung tauvin ahi. Hiche lai mun alhun jou a chun, commander pa le general officer pa hi akihoulim hon in, akihoulim pet hon a chun, Sirija jong ache in, Sirija in commander pa koma chun, tua ipi kabol ding hitam tin agadong in ahile, commander pa in, line a akigol pet teng leu chen lang, koi kengkoh seh em gave in atin, line a akigol pet u hin, ama jong ache in, agave lele in, avet jou a chun, lekha khat hin kengkoh sese se chu list abol doh in, agape tan ahile, general officer pan Sirija umchan chu aven ahile, alungset in akipahpi lheh jeng in ahi. Hichea chun Sirija in officer pa koma chun, commander pa le Katia akilungset honna le akichen honna dinga chun permission athum tan ahile, officer pa jong chu anom tai. Hitia officer pa anop chun commander pa jong chu akipah lheh jeng in ahi. Hiche nikho a kon chun Sirija jong sepai a sim ahitan, aloi ho jong chun akipahpi lheh jeng uvin ahi. Hiche ni jan a chun German sepai ho in lenna ahin attack ahung bol kit tauvin, bomb nasatah in ahin lehlha kit tauvin ahile, akisukha jong adimset jeng uvin, chujongle commander pa jong chu thing alhu khat in adel kha in, aha kisuhkhah lheh jeng in, hichu aman jong thing chu lihdoh ding atin ahinlah, ama aneo nalai jeh chun atha chun ajou pon, alihdoh thei pon. Hitichun alhai phei in, aloi dang ho kom in asei in, kithopi hin aga thum in, aloi hon jong commander pa chu thing in adel khumna a kon in aladoh tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, commander pa aha kisuhkhah jeh chun, lou in a chun akijen tan, akijenna mun a chun Sirija jong ache in, a commander pa akisuhkhah chu ave in ahile, alung ana behseh jeng in, akapdoh jeng tan ahile, commander pa in Sirija koma chun, mi lunglen, mi hangsan ho akap ngai poi atin, atilkhou vin ahi. Hichea hin scene akikhel in, commander pa jong adamseh jeng tan, hiche lai mun ajo jou a hin, mun chom a duty bol kit ding hin, abonchauvin avaikondoh kit tauvin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jousen abonchau chun kipah thu kahin sei in, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.